Bonjour à toutes et à tous, bienvenue dans MyActu, votre programme d'actualité mayonnaise. Au sommaire ce mois-ci, le lancement du projet d'attractivité pour la Mayenne, la pose de la première pierre du viaduc à Château-Gontier, la 6e édition des Foulées Roses 53 et l'avancement des travaux d'Espace Mayenne. Le 1er octobre dernier, Olivier Richefou, président du conseil départemental, a présenté une stratégie d'attractivité ambitieuse pour renforcer la notoriété et la vitalité de notre département. Objectif, faire de la Mayenne un territoire d'exception, révélateur de talent, compétitif et solidaire. La pose de la première pierre du viaduc sur la rivière La Mayenne constitue une phase importante du contournement nord de Château-Gontier. Ce viaduc, long de 300 mètres et d'une hauteur de 25 mètres et constitué de 2000 tonnes d'acier, sera construit en 6 grandes étapes et livré en 2020. Rendez-vous caricatif et solidaire, les Foulées Roses 53 ont de nouvelles fois mobilisé le plus grand nombre avec près de 3300 participants. Cette 6e édition a permis de collecter près de 33 000 € de dons qui seront reversés à la Ligue contre le cancer pour la recherche contre le cancer du sein. Après la pose de la première pierre en juillet dernier et le raccordement du boulevard Montsalier au quartier Ferrier à Laval, le chantier d'Espace Mayenne se poursuit avec le début des terrassements. Affaire à suivre. Du 24 novembre 2018 au 7 janvier 2019, Laval revêt ses habits de lumière et dévoile ses plus beaux atouts sur le thème comme dans un rêve. Rendez-vous le 1er décembre pour la dernière visite de l'année des espaces naturels sensibles dédiés à l'observation des oiseaux au lac de Haute-Mayenne à Saint-Farbeau-de-Prière. À découvrir au musée archéologique départemental de Jublain jusqu'au 22 avril 2019, l'exposition Bronzage. Elle s'attarde à mettre en parallèle les artistes d'aujourd'hui avec un ensemble de similitudes des artisans du passé, dont ceux de l'âge de bronze. Retrouvez toute l'actualité du département sur Facebook et Twitter.